Pa 21 December pomwe tinali ndi state of emergency press briefing imeneyi ya Mr. Dennis Mahata. Anyway, muli zinthu zingapo zimene mkuluyu wayankhula komanso zofunikira kwambiri. Anyway, atulankhani anali kumeneko azodi yake achanchanta ambirimbiri ndiyebe yeah, let's just watch kuti kunali zorani kumeneko. Guys, thank you so much. Malawi and Cameroons. Zungu wambili ajamba lithokoze ambuye kuti batsatsiku lero kuti tusane phawo kuti kusonkhana vachiyambisa program ineyi wathokozeso ambuye kuti batsa kuthekera walendo umenewu umene tikuyesetsa kukonza dziko lathu kusintha miyoyo ya ife ndi amalawi anzathu. Thokozeso amalawi konse kumene muli, amayi onse amene malifunira zabwino, amene matilimbikitsa munjira yosiyanasiyana ndi kudzipereka kwanu kusiyanasiyana. Tikulandireni atolankhani athu imene mwachokera ku nyumba zowulutsira nkhani zosiyanasiyana. Roho yanu ya lero ndi yaikulu kwambiri chifukwa kuti mwendo udindo leroli kuti mwathandiza amalawi kumvetsetsa chimene tikufuna titapanga ma events amene ayambike from tsiku la lero onwards. Amalawi mafunso awo ayankhidwa based on government yanu ya leroli. Tikupemphani kuti maisha amwe apange prioritize ma front page mwanu, ma social media mwanu, ma radio mwanu, ma TV mwanu, apange prioritize ati ndi government yanu kwambiri kuti amalawi akathe kumvetsetsa. Wetibwera nasonkhano wanthu akhaniwo ina mnaona muna masamba anchezo, mnaona maadvert, amaposta athu. Tibalira kuti we are calling for a state of emergency. Tikuyitanitsa state of emergency. Anthu ambiri sakumatha kumvetsa kuti state of emergency ndi chani, phindu lake, mmene tikufuna zikhalire, tifuna tipindule nayo chani, tifuna tiyitanitsa msonkhanowu kuti tithe kupanga clarify. Muzizungu za malamulo kuifotokoza state of emergency, amalawi ambiri sakhate ndi chithunzithunzi cha chimeneyi. Ndifuna ndikise chilo chitsanzo chimene ndachipitsa ku masiku ambuyo apitawo. Munthu akakhala kuti wadwala mwakayakaya, tikufuna akafike msanga kuchipatala, timamukweza ambulance. Dziko so chimodzimodzi ikakhala kuti mu critical situation tikufunira ndire thandizo sanga timayitanitsa state of emergency. State of emergency ingati ambulance ku dziko umene ili ambulance ku munthu. Chifukwa ni munthu asankha ambulance ndipo chifukwa cha ambulance imakafika mwachangu kuchipatala. Anthu ambiri amati ambulance imakafika mwachangu kuchipatala cha speed, koma mwakumanako ndi ambulance munjira so imachita kuthamanga kopya. Ndi speed yoti galimoto iliyonse itakupanga zimenezo. Koma chifukwa chani munthu odwala sitikukweza taxi wakayakaya, sitikukweza galimoto iliyonse. Ambulance imakafika msanga kuchipatala chifukwa chonena kuti imaloledwa kuphwanya ndondomeko zapansewu. Imaloledwa kuphwanya ndondomeko zapansewu ndiye imakafika msanga, komanso aliyense amayipatukira. State of emergency chimodzimodzi. State of emergency imathandiza kuti ngati dziko ndondomeko zomwe mufuna muzikhazikitse muthe kuzikhazikitsa mwachangu. Kwa ndondomeko zambiri zimachedwetsedwa ndi ma procedure, ma protocol, ma bureaucracy, ma office, ma conditions ama donors. Kwa state of emergency imaloledwa kuphwanya ndondomeko zonsezo ndi kukhazikitsa ndondomeko zanu zachangu kuti mulandire thandizo msanga. So ndafobeka chitsanzo chimenecho choti muthe kukhala ndi chithunzithunzi chabwino cha state of emergency. Kodi Malawi tikudwala matenda anji amene tikuwafunira ambulance imeneyi? Matenda oyamba ndi matenda akuzachuma. Mavuto ambiri 99% amene ali m'dziko munomu onse mutawaona akuchokera mavuto azachuma.
tikamadandawula njala ndi mavuto a zachuma, takanika kuyika zipangizo za fetereza, maupangiri akathidwe kauli mothirira, zonsezo ndi zachuma. Tikamati muzipata muli mankhwala ndi mavuto a zachuma, tikamati anthu akati kwamaliza school fa yosowa fees ndi mavuto a zachuma, tikamati anthu akusowa zintchito ndi mavuto a zachuma, pakuti anthu alibe ntchito zilipa masalari, mavuto a zachuma okhaokhawo. Mavuto ambiri amene mungaone m'dziko muno mavuto a zachuma, andi mavuto akubwera chifukwa cha mphamvu ya kwacha. Mphamvu ya kwacha ndikale inamba kutsika kwacha akugwa mphamvu, akutsika mphamvu mowirikiza mukupitirira. Zaka zikamapita situation ikukhala wesi, panopa taonera kuti madzi afika mkosi, koma kulekerera choncho ndi kuti kwacha akugoloka. So choyambirira matenda amene kudwala ndi azachuma. Matenda achiwiri amene ndikudwala ndi matenda a utsamunda. Chiyambireni ufulu, sitinakhalebe ndi ufulu wafulu ma systems athu akayendetsedwa. Atsamundabe anayika ndondomeko zawo zimene cholinga chawo kutipondereza kuti tisafikire masomphenya athu ngati mayiko osauka. Iwo ali zimene malo wawo zimene zazikamba tsiku lilasanaditsanayo kuti tizimasule ma system osewa atsamunda, ma institution osewa amene amalamulira ifeyo kuti tikhale ndi sovereignty pa chizungu, ufulu wa mthunthu wopanga ziganizo tokha ngati dziko, pamenepo sitinafikire. Amene ndi matenda achiwiri. Matenda achitatu ndi dziko lino ndi anthu ake. Ifeyo ngati anthu sitinafikebe popanga chisankho choti tikufuna kusintha dziko lathu at all cost. Timavomera kuvutira kwathu, anthu timalolera kukhala complacent, kungovomera kuti I think apapa ndi imene zilira. And participation yathu ya ma citizen sinafikepo kuti yalimba mtima kuti iwongole dziko lathu. Matenda amenewa anafika poterewa pa choyamba kutsogolera. Kutsogolera wathu pakizungu kuti clueless leadership. Kutsogolera osamadziwa kuti tipange chani ndi kuti chipange bwanji. Mutati muone mene atakhala ndi matsogolero onse ambuyo ndi matsogolero kuti akuperewera chiyenda pakizungu kuti ideology. Akukamba fundo manifesto koma sakukamba chikombole chimene chingaumbe manifesto imeneyo. Komanso utsogoleri wathu ndi wa tribalism. Ngati dziko sitimasankha atsogoleri amene ali ndi utsogoleri, timasankha atsogoleri amene ali akumtundu wathu. So matribe amene ali ndi anthu ambiri amene ali ndi chance yosankha munthu oti atiyimirire, even munthuyo alibe utsogoleri. Chinanso ndi chifukwa kuti chipani timachika patsogolo kusala ndi ntchito zoyendetsa boma. Maona mpaka lero mapresident athu olomwe ofesi sakhala amakhala kuyotchedwa misonkhano ya chitukuko. Msonkhano wa chitukuko bwanji woti even engineer sayankhulapo amakankhula regional governor. So tikutsogoza ntchito za chipani tasiya ntchito za dziko pambuyo. Chimene chimayenda mutu mwawo ndi zisankho kuti aziwine apitirizebe kukhala pa mipando. Vuto lachiwiri ndi ifeyo anthu kudzikonda. Kusintha dziko nzeru zimafunika, koma chinanso chimafunika ndi sacrifice, kukhala anthu odzipereka. Mpaka lerobe amalawi tidakalibe anthu oti timatsogoza kali athu patsogolo, sukulu athu patsogolo, mabanja athu patsogolo, koma ntchito za dziko sitizizika patsogolo. Mpaka na lerobe amalawi iweyo ngati uli pa ntchito sizikukhudza zoti 70% sili pa ntchito. Ngati iweyo uli chakudya sizikukhudza kuti 70% ili chakudya. Ngati iweyo uli federeza sizikukhudza kuti 70% ili federeza. Ngati iweyo pa medical skill sizikukhudza kuti 70% ya population ilibe mankhwala ikufa mzipatala. So takhala anthu ambiri ozitsogoza tokha mwalo motsogoza dziko. And chimene chapangitsa mautsogoleri azitayirira.
utsogoleri ukamalephera timangothamangira kunena kuti tizawachotsa pa zisankho, tikuiwala kuti zisankho zimatenga 5 years. 5 years ndi nthawi yayitali yoti umoyo wathu uwonongekeretu. So tilibe pakizimene kuti active citizen participation, tilibe citizen vigilance, and zonsezi zatsogoza kuti Malawi afike pamenepo. Mwina funso limene anthu ambiri amakhala kufunsa ndina kuti tipindula chani ndi state of emergency. State of emergency imeneyi ikuthandiza kuti tike ndondomeko zoti tikhale ndi fresh start. Malawi tingomuyambiraso ndikumumangaso wina watsopano from scratch. Ndondomeko yamba imene okhala ndondomeko ya zachuma. Ngati Malawi tilibe ndondomeko ya zachuma imene ili yatokha. Ndondomeko ya zachuma imene timatsatira Malawi ndi ndondomeko imene anasiya Atsamunda. Timakamba kuti monetary policy imene makhali monetary rate. Kukamba muchichewa chabwinobwino cha simple, monetary rate zili ngati kwacha yathu singakhale ndalama payokha popanda kubwerekera ndalama ku dola. Kodi ndikufunseni chingalisangalatse chani dola ndi US Treasury kuti ilole kuti dola ipereke mphamvu kwacha pa mpikisano zachuma? Ngati tikuizabe ndondomeko yomadalira kuti kwacha wathu azitenga mphamvu ku dola, ndikuti tiyiwaleko kuti kwacha wathu azakhale mphamvu, tiyiwaleko kuti tizapeza tendero lomwe timafuna kuzachuma. Takamba kale kuti mavuto ambiri 90% takusoveka Malawi titasova zachuma. Masala aziphunzitsi otsika, masala apolisi otsika, masala anthu achipatala otsika. Mukumbukira nthawi ya COVID imene zinavutira zipatala. Azibale ake munthu amusala mbale wawo yemwe, koma manesi athu, madokotala athu anali busy kugwira anthu azibale awo kuzipanga expose ku risk ya COVID. Koma mpaka lero COVID asawo sanandirere, marisk asawo sanandirere. You see, mavuto azachuma amaphinja maili onse ambo. So state of emergency imene ichaza choyamba tipanga abolish monetary policy yapanopa. Tikhazikitse monetary policy ya nyuwani imene kupanga focus pa needs athu. Mungu yeyenda mwachangu cha monetary policy imene tikufuna choyamba ikhale monetary policy yomapanga release ndalama mu system zokwanira. Monetary rate imene ili panopa imapanga release ndalama zochepa zosakwanira ma transaction amene mdziko amayenda. The US Treasury inakoza monetary policy imene amati to achieve maximum employment. So iza kuti anthu thukuta lawo azilipereka lonse la thunthu koma zingopindula pang'ono kuti angopeza kokwanira kokudya tsiku limenelo. Zimapanga promoter kuti ma services achuluke, katundu so achuluke, koma imene ndithangata. So monetary policy imene singasithe miyoyo ya anthu. So tufuna kuipanga abolish monetary policy imeneyo, tibweretse monetary policy yoti izipanga calculate them, estimate the right amount of transactions, ndikulowetsa ndalama yokwanira mu system. Amatiopseza kuti tikawetsa ndalama yokwanira mu system pakhala ndalama yoti ikuchuluka kuposa katundu amene ikumuthamangitsa, nditibweretsa kukwera zinthu kwa mitengo. Imene ilimodza panopa ndalama imalowa mu system yochepa koma zinthu zikukera ndi mitengo. Siyasi proof kuti imene ilimodza zeka paso masalani kufandi khanya tenge kwambiri. So ndondomeko zachuma ufuna Reserve Bank yonse ibanga polish tikonze Reserve Bank ya nyuwani ikhaenda account number 1, ikhaenda account number 2, ikhaenda account number 3. Wakati panopa ndi account number 1 imene responsible kundalama zimene zikulowa kuboma, koma si responsible kundalama zimene zikutuluka kuti zisamale miyoyo ya anthu. Main objective yake ni ndalama zimene zikulowa osa zimene zikutuluka. Pali kuti usinthe miyoyo ya anthu ukuyenda kuyang'ana ndalama zimene zikutuluka kulowa miyoyo yawo, zikulowa midzi yawo. You see? So account number 1 ikhalapo pakhaso account number 2. Account number 2 zaifundo zaso tsatani lokwino koma ndi imene ili model imene kupanga release ndalama zokwanira zoti zigwire ntchito zachitukuko, ntchito zosinthira moyo wa anthu ndi ntchito zambiri zotukula dziko. Then kuli account number 3 imeneso ili very technical zaifundo zaso tsatani lokwino koma ini ma algorithm amene mapangisa kuti kwacha azizibwezeretsa mphamvu payekha po balance makampani pa global level ndi pa local level.
komanso pobalansa ma transaction amene estimation ya account number 2 yaphonya. Izi zilibakisa kuti zimasule kwa nthunthu ku ndalama ya tsamunda dola imene emu yake ndikupondereza yoyathu. Izi zapakaso kuna press briefing ya special muna 2 hours kuwafotokoza fani issue yatekeni kwambiri kuti muna panopa ndi nthawi zingateke panga go through yonse. Ndondomeko yachiwiri ikhala ndondomeko ya umoyo ndi chitukuko imene kuyambira ndi local government yachiwani. State of emergency imene ithandiza kuti tiphwasule ku government imeneyi panopa ndikuyambiranso local government yachiwani mwansangasanga. Malawi aliyense ndi loko mini kuti ndi wamkati momwe sungati tikuyang'anira moyo wa Malawi it means kuti ndi wa local government for ndi boma loyang'anira local people. Malawi aliyense kali kutauni kali kumudzi so tayika ma structures amene local government kuti athe kusamala ma needs a Malawi wa kumudzi ndi wa kutauni. And some of the structures imene apangira finance ma DCs system yapano yazungu imati mphamvu kwa anthu sungapatse mphamvu opanda responsibility, sungapatse responsibility opanda ma resources. So mphamvu kwa anthu doesn't make sense ngati munaperekeso ndalama kwa anthu. So account number 2 indeed bank mu district iliyonse imene manja mwa ma DC and kuyang'aniranso ma post centers onse amene ali manja mwa MP imene iliso aite imene amene tizayonekere kutsogolo koma mongodziwitsa ma MP akhali ma roles awiri mu system iyi. MP as member of people, MP as member of parliament. And tikamati example Dedza Southeast constituency, the office of Dedza Southeast constituency. It means in the office imeneyo muli anthu ambiri mbiri ogwira ntchito mmene mukusapota MP osati MP ngokhangati munthu ayi. Pepo ndo kuti anthu muli serious kunyamulani constituency pamapewa anu ndi ma resources okwanira. Chinanso tikhali new constitution. Constitution yathu yakalamba sikupanga miti ma needs zofuna zathu zapanopa. Timadziwa timene akaipanga constitution imene ichayi cholinga chawo kunali kubweretsa system ya matipati munthu wina asimakhaini mphamvu zambiri kuopa dictatorship. So ili ma checks and balances za democracy. Koma panopa ili something chopitirira kuposa pamenepo. Kufika constitution imene ikuonanso imene mphamvu zikugawiridwa ku ntchito zotukula omwe wa anthu, ku ntchito yopereka zosowa kwa anthu, komanso ku ntchito ya zitukuko madera mwathu. So constitution imene tikufuna kuti state government ithandize kuti tithetseretu immediately tipange suspend then ndikuyamba constitution ya nyowani. Zithandizanso kuti tipange ndondomeko zina zimene zili unlawful kuti Companies Act. For ma company ena amabwera ndi ma investor, kwa ma investor aja ngati kuti panga exploit. Abwera zapanga exploit ma resources athu, abozapanga exploit anthu athu wakugisa ntchito yambiri ndi amazocheka. And under Investors Act imene tibweretse tikupanga nationalize ma mines ma national mines onse akhale migodi yonse litero kuchiwa migodi yonse ikhale manja maboma komabe mopindulira anthu. System zaika maso kunobwino mmene ikhazikitsira ndondomeko imeneyi. Zithandizanso kuti tikhale speed justice. Tayo kuti state of emergency ufulu wachikula. Koma ufulu umene uchapena anthu amene ali ma resources amaupanga take advantage kuti athawe justice. Tayo state of emergency anthu amaloledwa kuphochera njira zina za justice kuti justice yonso ichitike mwachangu. Anthu mphamvu zawo za ndale, mphamvu zawo za chuma ndi mphamvu zawo za mayina zisathe kuwateteza kuti asempe chilungamo. Makatandauso kuwadandaulawa kuthetsa wake ndikuti ndikumene kuko. Kukhulupira kuti ndakalibe limodzi kufikira injabe samale ya zipina zimene state of emergency ingatithandize kukwaniritsa. State of emergency imene kuti itheke ikufunika ma stakeholder, ikufunika anthu magulu angapo maofisi osiyana kuti kupanga weki kukhazikitsa ndondomeko zimene zicha. Ma stakeholder oyambirira ndi interim government. Bali kufunika kumukhazikitsiratu boma la nyowani tikudikira zisanu. Ndifotokoza chifukwa chake tsogolo kunobwino. Kufunika boma la nyowani limene lili fully technical osati la ndale yesoayi. Boma loti likungoyendetsa ntchito za tsiku limenelo pokwaniritsa masomphenya athu akutsogolo. Sima stakeholder achiwiri ndi asilikali ndi apolisi.
pa state of emergency amafika asilikali na polisi kuti agwire ntchito mogwirana manja kuonetsetsa kuti pasakhale zinthu zina ngati kuku zazikamba bwinobwino, zisakhale ku mita iku komanso pasakhalenso disorder. Famukana kupanga hando bwino state of emergency imabweretsa disorder ndi political mavuto azandale mlandikato chochechewa imabweretsa mavuto apira azandale tinkhondo timauko makhoti polisi ndi anthu kugwira ntchito bwino bada imene limakhazikitsidwa chisokonezo sichimabwera. Ma stakeholder ena ndi ma DC ndi ma MP ndi ma DC nakambako pang'ono royal government imene ikathera pasi mafumu. I think my MP sort of was like you tell us mafumu nawonso ufumu zikhaso office yaba level ya village and muliso maudindo amene akhazikitsa milimo kuti mafumu apange play role ya technical mukapusa mafumu amabweretsa gap inayo kwambiri mu change chifukwa kuti amatha kupanga promote kwambiri ndale patsogolo kuposa ntchito za dziko. So kufuna mafumu akhale office anthu adalembedwa ndi support team and azikwaniritsa ma technical roles tukapanga empower maso kuwathandiza kuti agwire ntchito zoyenera kusati ntchito za chipani. And then amaifeso ndi anthu ma stakeholder akulu ndife anthu kupitiriza malozi athu kuwapanga bwino ndi excellence komanso kumukonda dziko, kuthawa katangale, kuthawa ulesi komanso kuthawa kugwiritsidwa ntchito ma agenda amene sakupindulira dziko lathu. Mwina funso inaso makhala kuti polisi zingatheke bwanji kuti zimene zitheke ndi boma limene lilipo kale panopa pa 19 government. Chimene chingavute choyamba boma limene lili mkati limakhala limatize lasainira kale migwirizano under law of nations yoti pangamaintain ma systems iwa kuti ipatsidwe mphamvu yopitira kukhala boma. So boma langa limene silingakwanitse kuti liphanyeso ma system amene lidagwirizana kale fani makhala yamo. Chachiwiri kumapatidwa so blackmail fantime na nthani boma amakhoda panga zisisi zambiri zinthu zambiri zoyipa za zisisi and amakhala popyezera kuti kupanga zolondola awudwa zisisi zawo. And chomaliza akhala kusamala mapolitical career chifukwa kuti sustenance ya kalenda ya zisankho imapatsa nthawi ya office. Now ungamayipanga shortcut kalenda imene chayi kuti mkoze zikuma changu chako kwa iwo disadvantage chingati chipinjo kukalia yawo mchere wawo ngatiziwe kaliziwa. So wopya kudikira kuti mpaka na zisankho zifike kaya anthu ambiri mata zisankho zili pafupi pomwe pa September ndifaka ndikulimbikira izi kuti sentence izi komano nikhani mwita ndakamba ita yozikonda kusazika mabazanza kusazika in the shoes of your friend. Kamuganizeni munthu leloli amene ali mabedi la kuchipatala moyo wake ukupita pa mbenga mkwala mungamuzira ndi September muganizeni mthamala kumashinga leloli banja lake lili banjala njala imene kupanthu ichi apo sasija chitete mungauza ndi September muzisankho season yochedwera kuthetsa mavuto mukalekerera amadutsa msinkhu ndipo amapangitsa kuti tsogolo muzaka nyingi wachotsa mavuto amenewo. Kusintha kulikonse kuli ndi window pachizungu amatero mungayiphonya window imeneyi kusintha kumeneko sikumazathekaso ukubwezeretsa. Pali zinthu zitatu zimene tingathe kupanga ngati Amalawi. Chinthu choyamba ndi kufaitira ufulu wa kapezedwe wa zachuma prosperity. Kulemera ndi kwabwino alisesa akhale kulemera koma it doesn't mean kuti munthu osauka zisoma basic needs. Ndizotheka kukhala ndi dziko loti even munthu osauka ananga amatha kupita ku school amatha kupeza mankhwala achipatala amatha kupeza chakudya. Zinthu zimene zizi zikuyenera kukhala zinthu za basic ndipo musamazilolere kuti nthawi mpaka naipite. Kalekale Yesu anafunsa kufunso kuti kodi bulu wanu atagwera mu chitsime mungadikire mpaka na tsiku loweruka lipite. Kuvutika kwa anthu ena tisimakulole kuti masiku adutse ndi ma excuse ngati azisankho zikali apo kumene koko ndikusaganizira anthu ena komanso ndikuperewera kwa chikondi. Chinthu chachiwiri chimene kukhazikitsa ndi sovereignty kudzilamulira kwatokha ndikufunikira kwambiri. Mphamvu yonse
ya dziko imachokera pa sovereignty and ndi pamene kutukuka kwa dziko kumayambira. Mone maiko onse amene atukuka mu nthawi yochepa chimene anafaitira ndi sovereignty. Chinthu chomaliza ma foundation. Pali ma foundation amene tikuyenera kugumula ndi ma foundation amene tikuyenera kuyika atsopano. Chifukwa kuti anthu amene akubwera kutsogolo tsogolo likukonzedwa iwo asanabadwe komanso litaonongekaso iwo osasanabadwe. So kuganizira mibado yakutsogolo ndikuyenera kuti tiunikire ma foundations amene tikuyenera kubwezeretsa ndi ma foundations amene tikuyenera kuonongeratu. Fauna anthu amene sanabadwe pano palibe mphamvu yozithandiza. Mwayi wawo wonse kapena tsoka lawo lonse lagona m'manja mwathu. Kuti mungazafune kuti ana anu azapeze dziko lotani. Amene ali mbali yathu munalimalize motero. Amene ali mbali yathu ali mbali yathu. Amene sali mbali yathu sali mbali yathu. Koma aliyense mu mphamvu zake kaya zandani kaya zachuma kaya mu mphamvu zake ngati mdani wa dziko lino. Kwa dziko lino ndi adani. Adani ena ndi ma institution, adani ena ndi ma system, adani ena ndi anthu amene aliyense mu capacity yake imeneyo asaone ngati kuti ife kuthira panopa ndipo tikugonjera panopa ntchito yokonza dziko lathu. Amene ali mbali yathu ali mbali yathu, amene asali mbali yathu sali mbali yathu. Koma palibe chimene chitiletse ndipo tinokonzeka kuti chiyonse chikuti chingira ife tili mbali nacho mpaka na Malawi aliyense munthu wamba apeze umoyo wabwino. Pempho langa koyamba kwa Malawi uku ndi mwayi woti tipange zinthu zimene takanika kupanga. Chiyonse chimene tinacho guilty pa kuonongeka kwa dziko lathu ndi mwayi kuti tichikonze. Kana ononga dziko lathu kupanga nawo ndali zosankha tsogolero opanda nzeru opanda kwathu lofuna tipasachitenje kulotisheti mana ndi azilengeza 5,000 anathungu mafa zipatala fakiso alawa 2,000. Chiyonse chimene mwapanga chola kuyanga nzika chimene chathandiza nawo kuononga dziko linoli. Uwu ndi mwayi wanu woti mupange zinthu zolondola zimene tipangane kuti tipange pamira tsiku lino. Malawi okonda dziko akuyenera apange nawo kusayang'ana chimene akuluza ngati munthu. Moyo wa munthu mmodzi sungakhale moyo ofunikira kuposa miyoyo ya Malawi 2 miliyoni. Tisadzikonde tidzipereke mu ntchito yokonza dziko lathu. Ambuye adalitse nonse, Ambuye adalitse khama lathu, Ambuye adalitse dziko la Malawi ndi la ufumu wake. Time of this one. Mungu honorable call for state of emergency. Mimi nafanya ni Malawi amilisa honorable state of emergency. Malawi wake amaenda motani. Ameendelea kupanga declare state of emergency ndani. Ndipo amene amaendelea kupanga declare state of emergency mwamufikira kuti upereke utenga wanu manga umene upepulana la state of emergency. Zone wambiri aunga state of emergency bamamula dziko amaendelea kuika misandi president pachichiwa pali mawu amanena kuti omva mimba kapena matsigula chitsiko. Ifeyo ndamene tamva mimba, ifeyo ndamene
tikuvutika kumavuto amene tikuwaona atafuna tawathetsa. Apresident simunapezeko kwanzira kwati manje akwauza kuti alatithatetikeji achimanga akachetse manja awo onse. Simunapezeko kwanzira wafedereza auza kuti federeza ndi wa 120,000. Simunapezeko pachipatala akumwalira chifukwa kuti kulibe mankhwala amene achadife ndi ana athu ndi azimbale athu. So ifeyo tayitengera m'manja mwathu state of emergency ndipo tiyitanitsa. Komanso una munthu akuonanso kuti toyambirira state of emergency pathu topanga suspend constitution imene tikuona kuti ifeyo timayitsatira koma iyoyo ma-interest yake siopindulira moyo wathu. So topanga suspend constitution ini kuti chiko simwe chili constitution kwa ife chikhala chinalandikwera even procedure that's just state of emergency. I hope that One month. Yeah, eso es lo que es fácil. La culpa de una para realizar un sistema 2025 como para llevarnos en sí para pagar la hotel humanísima social. Mágico. Todo para facilitar la seguridad y la única para o government system nasiwo kusoma imasakhatho ukuthi lezizinto ngosi ukudila dinesi zibeke abana imifika yalo ndiona kufika September 2025 mina sibeni ngutshela zona sikukudila toyamba sikukudila kutsikoleni ubona kuti unde kuba ngesifumulani chachiwiri sikukudila masystem amenali masystem oli kumusokula kwa nawapeza masystem oli apiliza kuti pangale tidawo kupewa usiku chachitatu sikukudila sondama na waini yake nene amabangira participate ndizo zobakamiza boma kuti libakisi tuzolondola. So state of emergency rene indeli ikuonesa kusapotira kwa magawala yose. So kuliliyo ama-systems kumasu bife waini yake pakemana mwanumu mwani watu kuti tipate uzolondola zone sitipata izipanda. Njachiwiri ndikomeza nawe kuti tukukhulupirira mzambiri kufika September situkaza fika stage yoti zosabwezeka zikazilekelera. Nono obira lisansi kuchama seka draft kuti pakakhala munthu kuti sakutha kuseka draft da ungojezi zake watsana piseiti watsana ndawiri ndi kuchokapo yeyo amene kumaitha draft malizitsani inuyo uli kuti champion wa draft simungayimene draft ine fona kuti munthu olonga kale kwambiri usatha kuti chimodzimodzi zisana olo September inapeza mtsogoli wabwino zinthu zingati zaonongeka kwambiri beyond repair sazathaso kuzibonza chifake kufuna kuti tisaide kudingira kuti tifike September kumazikazikisire pano chomaliza ndapekeza kuyambasi kuti makafika mwachangu imanena kuchipatala chalizo imamba sana state of emergency siso chimodzimodzi kukhulupirira kuti ndi state of emergency imakaimplement mulungini chauchalizo imavuto osewatachulawa ndoto osesazitchulazi zikhazikisireso mwachangu bindire ku government netingayisakhe tisanafike September. Yeah. Como suspend constitution. Simukweleza kisongo kuti tibakuziba tibathi kuti aliyense alibasi bayamukwenza emvude kuti namuloro ndikufaiva mbali simukweleza kisongo mina kambira kunja kuti state of emergency yinde kuzopanda chaos wafika polisi ndani agwire manja abulale manja mkhazikisilo ndongo zoti chisokonezo chisikhaleko andi akakagani nchita munduyo chisokonezo chisikhalako lamulo timalipembedza constitution iti komano amakamba kuti nongoti Yesu adakamba kuti lamulo linabwera munthu kusanabwera lamulo tizitha kukhala masuka kuti phwasula lamulo lija ngati mwa interest yathu ngati anthu ndibuku analemba anthu libe magazi libe mafupa ifeyo ndifofunika ukosana chayo sili lamulo sindi panga satisfied kana ukonzeka wopanda chisoni kuyimitsa ndi position
mafuna ndikusema machike ndendera kuti wabire online TV. Sorry, it's Machike ndendera iye online TV. alright. Kufotokoza kwanu mafotokoza ndendethu. Mafuna ndidziwe kuti kodi izinthu chitanga inzika yokhudziwa ndimomwe dziko likuyendera ndi kumatikonzezi pakale monga mafotokozera kapena pali kumbokumbo loti wina pofika chaka cha mawa pamene pali zisankho inunso mwina kudzaoneka pa ballot paper. It's more than really what I'm saying. Ini about the paper to because it's not from the law. Na sinkhani na imisapho. Koma mokuya khamu nowilu zimene kupangapa has nothing to do with chipani or politics. Ni purely governance. Mtakula zimene akula baba. Sisi tulipata advantage yose ngati way. In fact, zikundipanga reduce zikunditsitsa kuoneka ngati mtsogoleri ndamba kuoneka ngati mchinda wenga. So nakakhala ndikupanga zisako chinthu ichi ndechina chosapanga nkomo. Koma ndine nzika ukhudziro wasika ndimanditsatira kambira zaka zambuyo. Ndine munthu amene mandela nkhawa kwambiri zatsogolo kuti tikuchedwa kukonza zinthu andizafika zoti anthu ane pano pawo apita zatitsalira m'manja. So chikundipanga pushineyo ndi anthu ena osaletera ulimodzi inthawi kuona kuti windopeka ija yakubweretsa kusintha kutsekeka koma anthuwa chidwi chawo chingakwetuka kali yawo. So it has nothing to do with zisankho and kuuza muona ineyo zinthu zitachitika muno bwino I would rather source a council president. Kwa ineyo kukhala kufuna kuyimira president ndimaona kuti chinthu chimandithandiza kuti ndisathe kupanga zinthu zolondola mophweka. Chifukwa president wapasa zinthu zitatu. Choyamba wapasa political authority. It means ma system amakumvera opanda kupisa chiro mphamvu. Ile lero ndikufuna kuti adisi amvere ndonina ndibake matemo ndikaonetseka ukali kena kange ndithu mphamvu kena kange. Pele president ndi authority atakundimvera. Chachiwiri president wapereka political power mphamvu. Zibese kumazigawa kwamagawa chiro. Ile lero ndikugawira nechiro kungozi munthu kusumekwira fasina kupatseni mphamvu zake. Mphamvu zizikwanisayo president. Chomaliza upresident wapasa political resources. Political resources abathazima initiative osangalani muntu mwabo nezero zabo tawabanga finance. So ndikafuna upresident ndikufuna zinthu zabo zimenezi. Koma it doesn't mean kuti afuna kufuna upresident ndepanopa ndiyangane kumbali munthu akufana njala kumachika. Ndiyangane kumbali munthu akufa pabedi kuswa mankhwala. Munthu ino wa 30 years alibe fees adejistra kumuzoni basi. Sikula kwathira amene ukakhaso kumuntu munthu afa mfolo. Ndiyangane kumbali kufuna kuyimira. Mene ukonde kutsogoza ndale kusiya byo yanthu ndikuda ndaula kuti Mina fusolina monga mwanenero ti ambuya akalola babalo tibeto mkozi kusabeseka. Mina sina zonsezi sizinachitika ngati momwe tikuganizira kapena momwe tikuyembekezera. Kusabeseka kuti inu mudzayimirani kudzapezeka babalo pena. Mukudzayima ngati woyima payekha independent kapena mukhala ndi chipani. ndipo iko philosophy yathu. Timachitira kuti national resolution for change. Inakonzedwa for 8 years. And kufuna kuti iko philosophy imeneyo itengera mziganizo sintadziko. Tikuisandutsa chipani national resolution for change but kuti amala akati kuisankha pa ballot mu za democracy. Kwa kuti chiganizo chilowe nawo mu za democracy chitipangana team. It means kuti pali chipani. Yeah, so bali kuzayimira nawo ndoneza kana chinozo chifaketi. Kuma lero siya chipani lero yaife anatu apa basi. Nifuso ine the kuchali for nations. Yeah. Maninavu kuti bali amina makutsatira ndizona mutamani mafuno wantu. Kumano kuona mwina zimene mafotokoza zina magambapo kunena kuti ndino amene mukuvamira magambapo kuti mukuvanga suspend institution. Kodi zimenezi amalawa amene akukuonekana amene amakutsatira kunena kuti amene mukutengera manja. Mukulakwika kusonyeza kuti kudziko kuli milungu zimene zimayendako
kuti ufikire zimene mukupambazo ngati suspend constitution. Ndondomeko zimenezo zimene zili constitution zimangofuna kuti amalala ambiri satsatira zamuko mwawo koma ndali ndikufunse kuti constitution imene ijayi mphamvu zake mazileka kuti inalembedwa first sentence mu constitution kuti imakamba zoti ikupereka allegiance yake ku law of nations. Law of nations ndilamulo linalembedwa mosabisa ukaliwerenga nachita kulembedwa kuti ili maiko pakuti atatu. Gulu loyamba ndi maiko kuti aponderezedwe amene tili ife. Gulu lachiwiri ndi maiko amene apange benefit from mphoto zowina wolowo including kukhala ndi mpiso kalensi imene panopa dola. Gulu lachiwiri ndi gulu limene laluza wolowo koma ikupangidwa nawo include through amati koma constitution ya malawi kuchokera mu chimene lusina nalemba percentage. The constitution kuti dziko losauka ngati ife komanso la anthu wamba ngati ife mulibe mochatu. So tikamati kutengera lamulo m'manja mwathu constitution iyo isanabwere lamulo linalemba ndandanda kwa Malawi ndi anthu. Lamulo anthu timaliyendetsa ngati anthu anda mafumu anda customary law. So constitution inachipeza titaso kuiperekeza komanso mumvetsese kuti tikufuna kulemba constitution ya nyuwani sikufuna kuendetsa dziko kupanda constitution. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.